Дахар тӀом бу хьуна, Делаца верг бен тоьлур воцуш. Муьлххачу а мостагӀчунна дуьхьал уггар дика а, уггар чӀогӀа а герз Дела хьехор ду хьуна. Ша хьехош верг хьахор ву ша, аьлла хьуна Дала. Ша хьехош берш шен дукха безаш берш бу, аьлла хьуна Дала. Ша хьехочун шен къинхетам цуьнан дола дарца, и ларварца, цунна гӀо дарца, цунна синтем баларца гергахь хир ву ша, аьлла хьуна Дала. Ша хьехош волчу хьоьца Дела хилча, хьо цо хьахош хилча, хьо цунна дукха везаш хилча, хьуна дуьхьал вала мила ву? Дуьхьал ваьлча, тола а мила ву? Мила ву хьан сий дайа? Мила ву хьуна цатам бан, хьан некъ хадо? Хьо эшо а, хьо къарво а мила ву? Мила ву хьо къеван? Хьо мацво, хьо хьагво мила ву? Мила ву хьан маршо хьаша? Дела хьехорал боккха толам бац хьуна, и ца хьехорал боккха эшам а бац хьуна. Дела хьехорал доккха ирс дац хьуна, и ца хьехорал йоккха дакъазалла а яц хьуна. Дела хьехорца бен синтем бац хьуна, и ца хьехорца бен сингаттам а бац хьуна. Дела хьехорца бен сийлалла яц хьуна, и ца хьехорца бен сийсазалла а яц хьуна. Дела хьехорал доккха дарба дац хьуна, и ца хьехорал йоккха цамгар а яц хьуна. Дукха адамаш ду тахана син цамгарш хӀаллакдеш, инзаре дукха харжаш еш, шайна хиллачунна тӀаьхьа а ца кхуьуш, цунна дарба лоьхуш лелаш дукха адамаш ду. Вай заманан лазамех цхьа лазам бу и. Цхьа амал ю оцу син цамгарийн, дегӀе дехьа йовлу уьш. И цамгар ца хьакхалуш наггахь стаг а вац вуьйш. Мел йолчу цамгарна дарба вай кхоьллинчу дерриг дика хууш волчу Дала билгал а дина, охьадиллина ду адамна. Хьаэцчахьана даьлла а ду и. Эца ма-дезза тӀе а оьзина хьаэцчахьана. Иза даима Дела хьехор ду. «ألا بذكر الله تطمئن القلوب». Дела хьехорца бен ма бац дегнашна синтем баха вай кхолла а кхоьллина, вай хьал дика хууш волчу Дала. Дела ца хьехича сингаттам хуьлу, сингаттамах цамгарш хуьлу. Сина шен кхача бу, дегӀан шен кхача бу. И хаа деза уггар хьалха. ДегӀан кхача хӀиттинера аьлла садузар дац хьан. Садуьзча бен, сица паргӀат хир вац хьан. Сица паргӀат ца хилча, хьоьгара гӀайгӀа а, сингаттам дӀа а бер бац цкъа а. Син кхача Дела вовзарехь, Дела хьехорехь, Деле верзарехь, Далла хьаставаларехь, Деле гечдар дехарехь бу. Кхин бан а бац цигахь бен. Делан кхоллам а, хӀара доллу Ӏалам латтош волчу Делан ницкъ кхачар а ойла а еш, шен дегаматтаца а, коьртаматтаца а даим Дела хьехочунна, шега дехначунна жоп луш, шена гергахь каро Дела. Ткъа Дела шен къинхетамца гергахь волчу меттехь шайтӀано дагатуьйсуш болу сингаттам, гӀайгӀа а хила йиш яц, хӀунда аьлча цигахь шайтӀа хуьлуш дац. Дела хьехош болчу нахана гонах цӀера пардо ду шайтӀан, и герга гӀоьртича дага а деш. Стеган багара юьйлу Дела хьехор Ӏа, цӀе ю шайтӀан. Нехан хьогӀ бӀаьргана, бозбуунчаллин, сихьраллин тӀеда некъ ца хуьлу даим Дела хьехош волчу стагана. Цундела хьо Дела хьехо вицвалийтар ю шайтӀан ерриг а Ӏалашо. Дела хьахо хьо вицвалар шайтӀан толам бу. И шайтӀа тоьллачу меттехь гучуболуш бу и кхерам, сингаттам. Хьайн дуьненахь а, эхартахь а ирс долуш хила лаахь, ирс каро лууш хьо велахь, даим Дела хьехош хила хьо, цигахь бен карор дац хьуна. Ахь лехам лоьхур ду, хьуна карам дийр дац. Хьо мел дукха дуьне даьхни долуш велахь а, синтем хьоьгахь бацахь а, хьо дагца паргӀат а вацахь, хьуна хьайгахь дерг ирс хетар дац. Са а ду, дегӀ санна, шен кхача а луш дузо дезаш. Цундела сица маьрша, сица паргӀат болу нах, ирс долу нах, уьш даим Дела хьехош берш бу. Шайн даим догӀанах тӀебоьлхуш болчу Делан къинхетамо уьш хьоьстуш болу дела. Царна цхьа а кхерам бац гуш доцчу шайтӀанера а, шина кога тӀехь лелаш долчу шайтӀанера а. Уьш ларбеш бу доллу хӀума а, шен урхаллехь, шен паччахьаллехь долчу Дала. Дела ца хьахор сингаттам бу хьуна, Дела хьахор синшоралла ю хьуна. Дела везар, Дела хьехор марзонца юсту, цхьа а марзо а яц хьуна хӀокху Делан Ӏаламехь.